Jehovah is your name. You are mighty warrior. Mighty warrior. Great in Jehovah is your name. From this listed 6 manake iluzwi sizophakamisa izandla zethu Amatolo sikukothamele sikukothamele, emile sikudumisa, ubusona sizophakamisa izandla izandla zethu. Amatolo sikukothamele, emile besikudumisa, ubusona. Haleluya. Sifumana ke izwi lethu bazalwane, incwadi yezenzo chapter 2. Soqala ufunda from verse 36. Ithi ngoko mayazi ngokuqinisekileyo yonke indlu kaSirayeli ukuba uThixo wamenza inkosi uKristu, kwaye nalo Yesu nambethelelayo emnqamlezweni. 37. Ke kaloku bathe bakukuva oko, bahlabeka entliziyweni, bathi kuPetros nakwabanye abapostile, madoda bazalwane, sithini na? 38. Kuthe ke uPetros kubo, guqukani nibhaptizwe nonke ngabanye egameni likaYesu Kristu, ukuze nixolelwe izono, namkele isipho somoya oyingcwele. Amen. Ubhaptizo ke bazalwane uyohluka ngokokutyhilekela kwabantu. Into ke endiye ndiyithande kakhulu kwinto enintsi ngoku yokugxekana. Omnye kuthiwe wena ufakwe kayi-7, ufakwe ka-3, ufakwe kangaphi. Zizinto ezo bazalwane ezingabalulekanga kuthi. Ebalulekileyo kuwe lolu bhaptizo obhaptizwe ngalo wena. Eyoba omnye umntu ubhaptizwe njani ayibalulekanga kuwe. So iza kusinceda laa nto okokuba i-energy ebesizawuxoxa ngayo isinceda kwimthandazweni, singabe siadyuwisha. Amen. Olu ubhaptizo luchazwa nguPetros uluchaza emveni kokuhla kukaMoya Oyingcwele. Ubhaptizo lukaYohane kwakuphambi kokuba uYesu anyuke okanye afike, ngoba ithi iBhayibhile uthi yena, mna ndiye ndibhaptiza ngamanzi kodwa ukhona ozayo oya kunibhaptiza ngomlilo nangomoya oyingcwele. Uyayichaza ke uYesu. So emveni kokuba umoya oyingcwele ehlile, baphilisa abapostile, bayabuzwa ke ngokuba niwenze ngawaphi amandla le nto eniyenzileyo. Wathetha uPetros ke phambi kwabo bebanintsi, ethi kubo, ayingamandla wethu la senze ngawo, kodwa ngamandla avela enyangweni. Wabe sefumana iplatform ke ngoku uPetros okokuba abaxelele okokuba nalu bhaptizo, guqukani ukwenzela uba ngoku nibhaptizwe egameni likaYesu. Amen. Uthi ngoku nibhaptizwe egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Sizokwenza ke olo bhaptizo namhlanje. Amen. Bakhona ke abazawubhaptizwa. Ithi iBhayibhile ke bashiya umzimba omdala
lo mzimba ngoku nize ukushiya njengabantu abazawubhaptizwa anizufana. Uyayibona ke Moya Ingcwele uyenze kakuhle ukwenzela uba sidemonstrate. Uyayazi mos ihagu, yabo zonke iinto zikaThixo zenzeka ngendlela. Uyabona le ndawo yindawo edla ngokuhlala ihagu. Uyayibona xa iphume phaa ihagu ingena kulaa manzi ivaseke, uyayibona. So ithi xa iphuma kulaa manzi iphinde ibe tempted uba mayiphinde ibuyele apha. Uyayibona le demonstration Moya Ingcwele ayenzayo. Haleluya. So nina ke bazalwane anizuthi xa niphume phaa nizawuhambela ngaphaya, yabo. Bekusuppose uba nangoku xa ningena nikhe niqala apha edakeni, nihambe lapha edakeni ukwenzela uba nibone uba singaphindi sibuye lapha. Amen. So nizawuhamba ningene emanzini nishiye umzimba omdala, ningathi xa niphuma ke ngoku niphinde nithemthwe leli daka. Amen. Ningabuyeli kulo. Zintoni izinto ke ekuthiwa ihagu ibuyela kuzo? Zizinto ibizenza ngaphambili because ayiziboni isuka edakeni. Khona izono ezincamathelayo emntwini, khona izono ezisentliziyweni emntwini, khona izono ocinga uba ezi noko zizonwanyana, azikho izonwanyana. iBhayibhile ithi umvuzo wesono kukufa. So xa uzolahla umzimba omdala ulahla yonke into ubuyenza. Siphosile ke nje bazalwane ukuthi nize namacici wenu, nize neeringi, nize nee-necklace zenu. Bekusuppose uba nize nazo ukwenzela uba sizozithandazela nizozinxiba kakuhle. Qha ngoku anizanga nazo. Eyi, so anizuphinde nizinxibe ke ngoku, ngoba xa uphuma phaa awuphindi unxibe iringi, awuphindi unxibe amatsheyina, awuphinde unxibe nje yonke into eyigolide. Bekusuppose uba nize nazo sazifaka emanzini. Amen. Sizawungena ke bazalwane ngoku kweli thuba, sawuqale ke singene ke sibusise amanzi, then bangene ke bazilandele abazalwane abazabhaptizwa.